Pamiarsa, kawéntenan désa wisata ring Kabupatén Gianyar rauh mangkin kakantenang sayan nglimbakang désa wisata alam. Parindikan puniki mawinan Kabupatén Gianyar akéh madué pakantenan palemahan sané pinih luih. Masyarakat Désa, PMD, Kabupatén Gianyar, Déwa Ngakan Ngurah Adi nyobiahang, nampénin panglimbakan désa wisata ring Kabupatén Gianyar, pungkuran jagi urati ring kawéntenan désa wisata alam. Pasadok Déwa Ngakan Ngurah Adi, panglimbakan puniki kasarengin antuk nglestariang désa wisata budaya sané sampun wénten duk warsa 1950 ring Kabupatén Gianyar. Rauh mangkin, Kabupatén Gianyar jagi ngutamayang saurati antuk nglimbakang désa wisata alam, mawinan Gianyar kakantenang akéh madué pakantenan palemahan sané luih, sakadi tukad saha air terjun. Kadasarin saking pakantenan palemahan inucap, sida pinaka pamidabdab antuk ngwetuang désa wisata alam. Yang belum digali adalah désa wisata alamnya. Sedangkan Gianyar kaya dengan apa, bentang alam yang sangat indah, sungai banyak. Ini bisa dieksploitasi untuk dikembangkan menjadi désa wisata. Itu. Déwa Ngakan Ngurah Adi ngawewehin, désa wisata alam sané sampun limbak ring Kabupatén Gianyar inggih punika Désa Taro, Désa Sayan miwah Désa Singapadu Tengah. Supariana, Bali TV.